G8. Ok, tenemos la parte o las variaciones de los sonidos de jada. Entonces nos dice que después de la lección 6 vamos a aprender un poquito más sobre jada y sus verbos. Pero lo que vamos a hacer ahorita, por ejemplo, es checar más que nada el sonido. Y acá de este lado, en la parte 1, nos dice que es suave. Tenemos, ahorita nosotros podríamos pronunciarlo como jada. De este lado nos dice que después de que se comienza a aprender estos verbos, vamos a sentir un poquito extraño para cuando en realidad nosotros tenemos que pronunciar hada. En vez de decir jada, nosotros vamos a pronunciar hada. ¿Ok? Entonces el sonido va a ser hada en vez de jada. La H se vuelve como muda, ahora sí en el caso del español, y es por eso que no la vamos a pronunciar. Tenemos compu ada, que significa estudiar, ¿verdad? Tul. Mal, aquí sería como malada, malada. Y aquí sería decir o hablar. Tenemos set, aquí sería tan shun, tanshunada, tanshunada, ¿ok? Y aquí, por ejemplo, aquí ya está escrita esta parte, que la N que tenemos de este lado se va a pasar hacia acá, haciendo otra palabra y que la pronunciación sea más sencilla. Bien, nos vamos de este lado y ¿qué tenemos por acá? Tenemos que el sonido fuerte antes de hada, aquí, ¿qué sería? Por ejemplo, si nosotros tenemos esta parte de ka, p, y que le va a seguir el jada, pero esto es lo que va a estar antes. Entonces, el sonido va a ser un poquito más fuerte. ¿Cómo vamos a checar esta parte? Primera, aquí nos dice que tenemos te da, aquí como tiene la P y viene la H, entonces nosotros sabemos que una P seguida de una H se va a volver una P fuerte. Te, ta, pa, da, te tapada, te tapada. Responder. Bien, después nos vamos con la 2 y acá dice cha, cha, tenemos la H muda y esta le precedía, ¿verdad? Le precedía la K, le precede la K, sigue la H, entonces lo que va a hacer es que, si se dan cuenta, ¿cuál es la que precedía aquí? La P se vuelve fuerte. Aquí le precede la K, entonces la K se vuelve fuerte, ¿verdad? Entonces aquí sería cha, bueno, lo leemos de acá, chacada, chacada, ser amable, chacada, con CH porque tiene sombrerito aquí, ¿verdad? Y nos vamos de este lado con la parte que tenemos de información especial. Nos dice que vamos a aprender actualmente si hay alguna diferencia. Por ejemplo, vamos a ver esta situación de jada. El sonido de jada va a cambiar según algunas palabras que comiencen con H. ¿Ok? Y, por ejemplo, nos vamos a ir de este lado. ¿Y qué tenemos aquí? ¿Quién me puede ayudar a leer esta parte? Sería como chonchongi. Chon, chon, ajá. Ok. Aquí, si nos damos cuenta, la H se vuelve muda. No va a sonar. Chonchoni. Entonces, la N va a pasar a la I
entonces se va a pronunciar así. Chonchoni. Chonchoni. Y acá tenemos de este lado esta. ¿Cómo sería? Bueno, esta creo que ya la habíamos practicado. Jime, ¿esta cómo sería? Sin el sonido de la H, Ajá, sería 안녕하세요. exacto. Este sonido es el que realmente debemos de pronunciar, pero esto que tenemos nosotros aquí es lo que vamos a escribir siempre. Pero su pronunciación va a ser esta. Entonces tenemos que tomar en cuenta esa parte. Nosotros tenemos que aprendernos la escritura, pero también tenemos que aprendernos la pronunciación. La pronunciación se vuelve sencilla una vez que ya estamos como familiarizados con el idioma, pero sí es importante que nosotros escribamos esta parte y sí sepamos que lleva una H. Muy bien. Nos vamos de este lado. Dice que, bueno, nosotros tenemos algunos sonidos que podrían ser como fuertes, ¿verdad? Van a sonar fuertes después y antes de una H. Entonces, vamos a identificar, por ejemplo, aquí nos dice, ¿no? Cuando tenemos estos antes o después de una H, o este es un HUD, los sonidos pueden ser fuertes y aparte, por ejemplo, necesitamos saber que este sonido que tenemos aquí es indiscutiblemente fuerte. Ahora, para no confundirnos, anteriormente ya lo vimos como desglosado. Este va a sonar fuerte y ustedes lo que acaban de copiar es que estos van a sonar fuertes o suaves. Ok, suaves. Entonces, nosotros tenemos aquí la parte donde es suave y la parte donde es fuerte, ¿verdad? Se va a escribir así y aquí nosotros tenemos, por ejemplo, este. Dice cómo van a ser los sonidos. Ruth, ¿cómo leemos esta? Shilta. Ajá, y aquí lo único que hicimos fue lo que ya habíamos dicho, ¿no? Tenemos una H que le sigue una T y lo único que voy a hacer es conjugarlas, por así decir, y entonces se vuelve una T, ¿verdad? Muy bien. De ahí nos vamos con la siguiente. ¿Me la desglosas, porfis, Jime? ¿La 2? Sí, quedaría como Yoshi, ¿Por qué? porque la Y con la H se pasó como a que si fuera fuerte, ¿no? Y sería como un Ch en vez de Y. Ahora, me lo explicaste bien, pero lo que yo necesito que sepas es que la que preceda sea la H, cuando tenemos la H con una, porque lo que me acabas de explicar es la regla anterior. Ok, Sí, entonces nada más es esa parte, ¿no? Para saber cómo lo registraste. ok, Y pues sí, está correcto, nada más que sería H seguida de una Y, entonces se le vuelve CH con sombrero, ¿no? Y la última, Ruth, ¿cómo la desglosarías? El sonido de la H no suena, pero hace que suene más fuerte la Kyok, que es la que sigue. Y entonces pronunciaría Kuroke. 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 Ok, y muy bien.